shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning Oktoba shata 12, lamu kap shata, shata 7, 1 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Mungdan ting shadang hku nna, masha marai manga a lahta sat hkrum nga ai mabyin kaw, shani shagu grau grau law jat wa ai hta, lai wa sai May shata kaw nna August shata du hkra, shata mali laman uhpung hku sat hkrum ai masha marai 637 nga ai lam, nyan lin tit kawn ndau da ai re. Mungdan kata nga ai ginra 38 kaw nna, Myen hpyen gumshem dap sha n-ga, laknak lang uhpung ni hte mying n chye ai laknak lang rawt malan hpung ni a majaw, mung masha ni asak si sum nga ai mabyin gaw, 68 lang rai sai hte, 66 lang gaw Myen hpyen gumshem dap kawn tsawt lai ai re lam na chye lu ai. Law malawng gaw gang hkau hku nna gap gasat ai majaw, asak si sum ra ai mabyin gaw 39 lang hte, nambat lahkawng lang law dik gaw, hpyen shamu shamawt lam hta asak si sum ai mabyin 13 lang du hkra nga ai ngu tsun da ai. Dai sha n-ga gasat gala majan laman sat hkrum ai mabyin ni hta manga lang hte masum lang law dik rai nga ai. Mung masha ni uhpung hku sat hkrum ai lam hta Myen hpyen gumshem dap, Pyu Saw Hti hte rawt malan hpung ni a gasat gala majan byin ai shara sha n-ga, hpyen shamu shamawt htu shatut wa ai aten, atik anang rim woi mat ai lam, amyu shayi ni hkum shan mazup roi rip hkrum ai lam, mare wan nat jahten shaza ai lam hte, masha ninggang shatai woi hkawm hkrum ai lam ni mung lawm nga ai. Uhpung hku sat hkrum ai hta 2021 ning kaw nna, marai 570, 2022 ning kaw nna, marai 612, 2023 ning kaw nna, marai 939, 2024 ning hta, marai 1484 hte, 2025 ning August shata du hkra, marai 1122 du nga sai lam chye lu ai. Gasat gala shiga, Manmaw, Waimaw, Lamyang, Hpakan ginra ni hta shani shagu gasat gala majan byin nga ai lam hta, gasat poi yawng 16 lang byin hkrum ai re lam chye lu ai. Manmaw kata shani shagu nbungli, darung, laknak kaji kaba ni hte gap gasat nga ai rai nna, nbungli bawm 63 lang, darung bawm 51 lang lahta, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 226 lang daram nga sai. Manmaw hpyen man shiga, Manmaw maga de Myen hpyen gumshem dap ni kawn htu shatut wa ai majaw, bat mi laman hta sha ninghkap majan 12 lang byin ai lam nga sai. Myen hpyen gumshem dap maga de na mung, lagaw lam hku htu shatut dingyang galaw nga ai re hte, ntsa hpyen hku nna nbungli, darung, laknak kaba gap gasat ai lam mung, dingyang galaw nga ai majaw, gasat gala majan matut byin nga dingyang re lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Waimaw Lamyang hpyen man shiga, Waimaw Lamyang hpyen man de mung, Myen hpyen gumshem dap ni kawn htu shatut lung wa ai majaw, ninghkap gasat ai majan masum lang nga nna, Myitkyina kaw nna laknak kaba hte gap bang ai darung bawm jahkrat bun ai nbungli hte gap ai lam ni gaw shani shagu nga ai re. Ya na zawn gasat ai hpe KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni ninghkap gasat ai hta, ndai bat lapran Myen hpyen gumshem dap ni si hkala law ai hpe mung, kata lam shiga hku sagawn chye lu ai zawn, KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni mung asak ap nawng ai hte hkala hkrum ai nga sai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn matut chye lu ai re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap, masat 9 dap ba, masat 6 dap dung ginra ni hta, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun law law htu lung wa ai majaw, Oktoba shata praw kaw nna Numdaw kalang bai gasat gala majan laja lana matut byin nga ai. Sinpraw ginwang ginjaw KIA masat 3 dap ba, Manmaw mare Deng Lahkawng Manau Wang grup yin kaw Oktoba 9 ya jahpawt, hkying 6 AM daram kaw nna Myen hpyen gumshem dap hte KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni gasat gala majan laja nga ai hta, Myen hpyen gumshem dap a shawng lam post nkau hpe KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni gasat zing la lu sai lam chye lu ai. Ginjaw ginra ginwang ginjaw KIA masat 5 dap ba kata, Dung Masum ginra Lamyang mare kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni gasat gala majan laja byin nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Oktoba 10 ya shana maga, hkying 3 jan aten daram hta Langse mare kaw nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, Langse mare masha ni shanu nga ai shara kaw bawm hkrat kapaw nna, ya aten du hkra rai yang, asak si sum ai masha marai mali hkra hkala ai kaw nna, marai langai asak si sum mat ai lam nga sai. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw Oktoba 8 ya shani kawn, Myitkyina hte Hpakan Muklum yan hpe shana n mai le masha marai manga hta jan nna hpawng chyawm ai lam n galaw na matu, 144 amying hpe ndau da sai re. Myitkyina Mandalay hkrun lam lapran na shagit ni hta Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, laja lana sawk jep ai lam, aten masat na she hkawm sa hkawm wa galaw shangun ai majaw, mung shawa ni kun rai htaw shalai la ai lam hta yak hkak hkrum nga ai. Sadung ginra, Shangaw ginwang jaw na, buga kahtawng ni hta mare up hkang salang ni hte, pat jasan komiti ni kawn latsa ginjun nna, kani namhpam ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng galaw ai lam nga sai. Danai Muklum kata kaw Kachin mung ting, Htung Lailen lamu ga shingra nhprang gawn hkang bawng ring lam hte seng nna, mung shawa marai 50 jan sa du shang lawm ai hte, Oktoba shata 7 ya shani hte 8 ya, 2 ya tup sharin pawngban hpawng hpe galaw la lu sai lam nga ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, Mungchying Up Hkang Dap kaw nna, Laksan Jahpwi mare, gaiwang n mai hka mayan ja htu ai lam hpe, praw 2 ya shani kaw nna, sep kawp pat hkum jat ai lam nga sai. Hpakan ginra de mung, lahkawng maga hpyen masa shada hkat nga ding yang rai nna, Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn shani shagu ngu na nbungli hte wa gap gasat ai lam nga ai zawn, mare kata laknak kaba gap shadam bang ai lam mung, galaw nga ding yang re majaw, mung mare masha ni hkala hkrum ai lam, asak si sum ai lam mung shani shagu ngu na byin hkrum hkra nga ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn, Myitkyina, Waimaw, Danai Lidu lam, Putau-u Lungsha Yang, Sumpyi Yang ginra hte Munyin ginra ni hkan hpyen shamu shamawt lam mung, galaw nga sai hpe bat lapran sawk sagawn da lu ai made tang madun da ai re. Laiza Muklum kata Ramma Komiti ni woi awn ai hte, 12 ya shani ang ai 26 lang na Jaha Za Ramma masat nhtoi hkap tau ai lamang hpe Oktoba 11 ya shani jahpawt hkying 9 ten Mung Seng Yang mare kata galaw la lu sai re. Ramma ni hpe woi zinlum ai lam gaw shada da myit hkrum ai hte, kanawn masum let myu hte mungdan hpe gawgap lu ai ramma ni byin tai sa wa lu na matu woi galaw ai re lam, Laiza buga ramma amu madu Sara Sinnan Zau Lat tsun ai. Hpawng lamang hta sa du ai ramma ni hpe Reverend Lahpai Naw Seng kawn Hkristu hta myu hte mungdan hpe gawgap lu ai ramma ni tai sa wa ga ngu ai ga baw hte n-gun jaw tsatsam mungga shaga ai hte laksan hku nna, shawng lam hta shakut shaja nga ai ramma share ninghkring ni a matu akyu hpyi shaman ya ai lam galaw la lu sai re. 11 ya shani galaw ai hpawng lamang hta, Laiza Muklum makau grup yin hkan na, Mung Seng Yang, Jahtu Kawng, Dunghkung, Shit Yang mare hte magam dap na ramma ni sa du sai re. Ramma masat nhtoi hpe shagrau ai hku nna, ramma ni sai alu jaw karum ai lamang ni hpe mung galaw ai hte, ramma yawng 200 jan shang lawm ai hte galaw ngut kre la lu sai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.